Na'-kana' kabbhi, satèya sèngko' adhungèngnga polè. Iyâ. Adhungèngnga sala sèttong kèyaè rajâ. Sè trè-santrèna rèya bânnè dâteng dâri Bhângkalan bhâi. Para' satana Jhâbâ orèng aghuru dâ' kèyaè sorang rèya. Bân kabânnya'an trè-santrèna rèya jhughân akhèrra saellana molè dâ' kennengnga dhâddhi kèyaè rajâ kèya. Kèyaè jârèya, iyâ rèya sè kalonta Kèyaè Haji Muhammad Kholil bin Abdul Latif. Arèya kèyaè rajâ sè tao bâdâ neng Bhângkalan, dhâddhi ghuruna kèyaè-kèyaè kabânnya'an neng tana Jhâbâ rèya. Bâdâ kèya sè neng Kalimantan bân èn-laènna. Bânnya' ka Dunelan, bânnya' ka Roma, bânnya' dhungèng kalebbiyânna Kèyaè Haji Muhammad Kholil bin Abdul Latif rèya. Sèngko' aberri'a conto, yâ, dhungèng-dhungèng karomah dâri kèyaè rèya, iyâ rèya. Dhungèng sè kasohor, iyâ rèya. Sè nomer sèttong, sorat kaangghuy Patè' Celleng. Arè kasohor neng trè-santrè Bhângkalan, ka Junelan, ka romana Kèyaè Haji Muhammad Kholil bin Abdul Latif, sè judulla Sorat Kaangghuy Patè' Celleng. Sè nomer duwâ', dhungèng otabâ carètana ka Mekka nompa' karocok. Karocok rè kana', iyâ rèya, majângnga paleppana ènyor sè la kerrèng. Neng carètana, koca'na kèyaè jâ dâ' Mekka lo' nompa' parao, tapè nompa' karocok. Bânnya' ngèng-dhungèng kana' masalah karomah ka Junelanna kèyaè sè sorang rèya. Satèya sèngko' adhungèng sala sèttong dhungèng sè bâdâ sambhungnga dâri karomana Kèyaè Haji Muhammad Kholil bin Abdul Latif rèya, iyâ rèya dhungèngnga polisi nyarè malèng. Kèyaè Muhammad Kholil rèya kana', kantha engko' ghellâ' carèta'aghi, èlmona tèngghi, èlmo aghâmana bânnya' ka Junelanna. Santrèna bânnya' dâri man-dimman. Tapè orèngnga pagghun andhâp asor dâ' trè-santrèna, andhâp asor dâ' rèng-orèng sè laèn, soka atolong dâ' sasamana. È bâktona jhâmanna Kè Muhammad Kholil jârèya kabhendherrân, ca'na neng Bhângkalan rèya orèng èpabingong bi' bâdâna sèttong malèng rajâ. Yâ, tantona maposang dâ' polisi, dâ' mantrè polisi è bâkto jârèya. Sabâb cè' malar sè èpèghâ' malèng jârèya. Andi' ka Junelan kèya koca'na malèng jârèya. La marè keppong, moso polisi bânnya' bi' orèng kampong, neng sèttong kennengngan. Sèttong èpèghâ' èlang koca'na. Dhâddhi, polisi bâkto jârèya bingong. Dâ' remma carana mèghâ' malèng sorang rèya. La nyarè sarat pan-bârâmpan sarat. Lo' dhing bisa èkollè. Lo' dhing bisa èpèghâ'. Lo' dhing bisa èkalènthong. Iyâ, dâri pèlègghâ malèngnga jârèya koca'na. Sèttong bâkto, polisi-polisi jâ arembhuk, dâ' remma carana mèghâ' malèng rajâ rèya. È man-dimman bânnya' la orèng kamalèngan. Tapè malèng lo' ghi' bisa kennèng pèghâ'. Bâktona arembhuk, pabâdâ pamangghi dâ' remma. Mon nyarè sarat, dâ' Kèyaè Muhammad Kholil bhâi. Pola èparèngè patodu moso Kèyaè Muhammad Kholil. Bhendherrân, neng kompolla polisi jâ bâdâ lakar polisi sabâk seppo, sè lakar pènter kèya èlmona. Yâ. Polisi sè seppo jâ moso kapalana polisi èsoro nyabis dâ' Kè Mat Kholil. Panjhâng carèta, polisi jârèya entar dâ' pondhugghâ Kè Mat Kholil. Teppa' dâ' pondhuk, kabhendherrân Kè Mat Kholil jârèya teppa'na morok santrèna. Sareng kèyaè kana', yâ lakona morok, ngajhâri aghâma, ngajhâri soal kabhecce'an, yâ. Teppa'na morok, polisi jâ dâteng kadhidhâ'ân ngolok salam. "Assalamualaikum." Èjâwâb, "Waalaikumsalam." Tamaso' kèyaè ajâwâb kèya. "Ghellâ' non ka'dinto, Kèyaè?" Can polisi jâ. "Èngghi, atorè. Ngèrèng lèngghi dâ' ka'dinto. Anapa'a sampèyan?" Ko dhâbuna kèyaè dâ' polisi jârèya. "Dân kaulâ nyo'ona tolong ka'dinto, Kèyaè." "Nolonga napa kaulâ? Torè ètolonga mon lakar kaulâ mabâ nolongè sampèyan." "Kadhi ka'dinto, Kèyaè. Kadhi panjhennengngan ampon mèreng jâ' neng Bhângkalan ka'dinto bâdâ malèng sè cè' malarat èpèghâ'. Sè èpèghâ' ka'dinto cè' malarat, ampon èkeppong, èkabânnya'è. Tapè samponna èpèghâ' maèlang, èlang." "Oh, dâ' ènto, ghi. Ghi antos, ghi." Paju Kè Mat Kholil ngolok sala sèttong santrèna. "Santrè, ya' kanja. Ya' pèssè, yâ. Bâng entar ka Pacènan, nyarè bergasi. Mellè bergasi sabungkos ngangghuy pèssè rè." "Èngghi, Kèyaè." Èsoro kèyaè, dhuli santrè ghellâ' jâ. Entar dâ' kennengnga orèng ajhuwâl bergasi. Totok lekkas, santrè jâ dâteng pas ngatorraghi bergasina dâ' kèyaè. "Tao bergasi, kana'? Bergasi rèya sèttong tamba kaangghuy mabersè tabu'. Ènom, enga' jhâmo jâ samlana ècampor bi' aèng, ènom, biyasana pas, apa jâ, neng tabu' rèya, orèng mon ngènom bergasi rèya akaberrâdhân bânnya', lega tabu'. Sala narèma bergasi jâ bi' kèyaè pas èbâghi dâ' manter polisi sè ghellâ', nèka bergasi. Nyella'aghi aèng, santrè. Nyella'aghi aèng bi' gelas, pas bergasina bi' kèyaè jâ èsabâ' dâ' aèng. Èghâlluy bi' kèyaè, "Nèka ènom." "Lha, pas ngènom bergasi, Kèyaè?" "Ampon la ènom. Koca'na sampèyan nyarè malèng. Parcajâ enten dâ' kaulâ sampèyan. Kaulâ ghi' kèngèng patodu nèka bânnè dâri kaulâ. Malèng nèka bisa èpangghi lèbât bergasi nèka." Manabi ka'dinto, ghi ngèrèng èlaksana'aghina. Ètarèma bi' kèyaè, ènom bergasina bi' polisi sè ghellâ'. "Pon molè sampèyan." "Lha, kaulâ nyo'ona patodu dâ' remma carana mèghâ' malèng, Kèyaè." "Èngghi pon molè sampèyan. Ghi noro' motor umum. Noro' tompa'an sè biyasa. Ghi, sampèyan. Pon dhuli molè. Jhâ' molè dâ' kantor, molè dâ' compong. Molè dâ' romana, dhâbuna kèyaè. Sè ngènom bergasi, nemmo, napa ngessa? Nemmo mantrè polisi ghellâ' entar dâ' kennengnga taksi, ongghâ dâ' taksi. "Supir, aterraghi ghulâ molè dâ' roma ghulâ. Dâ' tang roma, yâ." Wis, mangkat. Nojjhu dâ' romana Abak Jhâu. Neng tengnga jhâlân sè anyama bergasi. Polisi ghellâ' pakè tabu'. Moles. Lo' kennèng tahan, kè' tabu'. Biyasa la ka mon orèng abergasi, padâ moles. Lo' kennèng tahan. Tako' metto neng dâlem motorra. Pas polisi ghellâ', "Pir, pir, pir. Kèng ambu. Neng ghâlâdhâk sè padâ songay nè. Ambu. Ghulâ lo' kowat mon sampè' dâ' roma." "Mè' dâ' nèka, Pa' Polisi. Ampon ghulâ la torona." Wis. Toron sè polisi ghellâ' sambi tegghu'ân tabung. Tako' capo' kalowar anona. Toron, nakala abâk dâlem ghâlâdhâgghâ. Dâpa' dâ' dâlem, mè' palaju malèng sè sarè, temmona tèdung neng kennengngan sanèka. Neng kennengngan jiyâ kana'. Temmona tèdung ngerrok. Sambi ajhâilân. Nyara dâri payana. Lah. Ta' iyâ rè sarè engko'. Mè' bâdâ dinna'. Ta' ghâllu engko' ghi' akabhuru dâggu. Akabhuru dâggu, sampè' akabhuru dâggu abit, pagghun ngerrok. Konjhâna nakar nyambi kalènthong, cè' nyama polisi. Sampè' kalènthong, malèng ghellâ' kennèng tangkep, pagghun tèdung dâri payana ngara. Dhâddhi pon ghellâ' jhâlânna kè' tabu' akabhuru dâggu pon sabergasi, tapapak bi' malèng sè sarè. Sarèna kalènthong kabbhi tanangnga, sokona, kabhendherrân lo' jhâu dâri kennengngan songay, bânnya' orèng mancèng nakar. Èolok kabbhi orèng mancèng. "Tan-tarètan, nèka malèng rajâ sè sarè bi' rèng-orèng kampong, neng kampong Ghesèn nèka tepang bâdâ kènto nè tèdung. La marè èkalènthong mè' ghellâ', marè pèkot." Dâteng kabbhi. Dâteng orèng bânnya', èjâgâ malèngnga. Takerjhât, tapè abâ'na la èkalènthong, sokona èkalènthong. Pas èsambi dâ' pangarèsan. Sambi dâ' pangarèsan, malèngnga kennèng pèghâ' wisen. Polana polisi ghellâ' ngènom bergasi dâri pètodhu sè èkakèngèng dâri Kyai Haji Muhammad Kholil bin Abdul Latif ghellâ' kennèng. Nah, sarèna malèngnga jhâlân kennèng pèghâ', polisi ghellâ' entar polè dâ' kèyaè. La mè' abâli. Èngghi kèngèng pètodhu dâri panjhennengngan dhân kaulâ èparèngè bergasi ka'dinto, Kèyaè. Ghellâ' dhân kaulâ tengnga jhâlân kè' tabu' toron dâ' songay, malèngnga pangghi neng ka'dinto. Ta' èngghi sampèyan ghellâ' mè' cora' cè'an, cèlo' parcajâna, nyarèya malèng bi' kaulâ èberri' bergasi. Nah, dhâddhi, dâ' iyâ kana' yâ, sala sèttong kajhuwânna la Kè Mat Kholil, orèng otabâ polisi nyarèya malèng, coma kèngèng sarat polisina èbergasi. Nah, yâ, kan dinna' carètana polisi nyarè malèng.